A koji bre matone na igralištu bre uletio si se bre ovde više od mene bre paranojiš ti lud bre. Alo bre sedi bre tu jebote i pi bre koji ti je kurac bre šta ima da javiš? Šta ćeš da kažeš? E Sofija? Možda će malo da se pripuca pa će možda neki metak da zakači tebe i Luku. Ti je lud bre, šta će onda bude? Znaš kada će se vidiš Luku? Nikad brate. Veruj mi. Sedi bre tu i cepaj jebote.